mũno kwa mbaĩ ya Mũkamba na mũtongoi wayo Stephen Kalonzo Musyoka. Vaa Wavinya aiweta kana Ruto ananeenaa ũu nũndũ nĩwĩsĩ kana Kalonzo nĩwe ũkamwĩnũkya ũsakũaninĩ wa 2027. It is clear in my heart. Kalonzo nĩwe ũkũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Nye ndyaaĩw'a ũndũ ngwĩw'a yu. Nĩtwakwatĩanĩa. Ndinaĩ Kĩkũyũ ĩso yĩyai. Mwĩnatwonie twendete kũu. I am telling you. Nĩneeiwe. Ithyĩ twĩ namo, na angĩ twĩ namo, twĩambĩĩsya na kula milioni 12. Ũyũ akatũkwatĩa va? Na for sure, mo nĩmaisye Kalonzo nĩwe monenga kĩvĩla kya kyaũ? Kya ũsumbĩ. Kwoou-ĩ, nĩmũkũlya-ĩ, andũ aya meũthi maianangĩa mwana witũ-ĩ, no tũmina no namo kwĩ o masaa. Nĩmwĩsĩ ve tũulua ndũĩ? Twĩ tũulua kyaũ? Ndũa. Na mwaitũ ambĩie-ĩ, kĩmena kya mũndũ wa mũndũ kyonekaa methonĩ, na kĩla kĩngĩ kyonekaa ngelenĩ mwene ivĩndũka. Nye ndi ndũũ na kyaũ na tũulua ndũa. Kavindanĩ kau, Wavinya nĩwatũla mũtĩ atongoi ma Ũkamba ala manathiũũkaa na President William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka yake. Vaa ayoneka aimũsũngĩa ũla waĩ ngavana wa kaũnti ya Masakũ na oyu minista wa ũthũkũmi Alfred Mutua, na ũla ũnaonekie aivũthĩĩsya ũthũkũmi wa ngavana Wavinya. 2017, ala mamũtavasya ũthũku wakwa, weethĩa ona mayĩtia kĩvĩla, naminanĩa namo 2013. 2017, nooka neetia kĩvĩla, nĩmwambĩkie nesa, nũndũ Ngai nĩwĩsĩ nĩ kula isu nĩnavĩtie. Na myaka ĩsu yonthe, mũyaaĩw'a ndisyoka vaa Masakũ kũka ũthũngũta Mũtũa. Mwaĩw'a ndisyoka vaa Masakũ kũka ũthũngũta, nyie nooka ĩvinda ya kyaũ? Ya campaign. Nũkĩte kwĩtya kyaũ? Kĩvĩla. 2022, mwambĩka nesa. Through Ngai, nakwata kĩvĩla kya ngavana. Kĩla ndonya ũkũlya, no ũseo mũndũ akaekwa akathũkũma wĩa ũla Ngai ũmũnengete. Na nĩenda ũtavya ala mesĩla kũũ Masakũ ĩno, maineena makaneena syĩndũ sya sithite, make ũsisye skirt. Ndyasakũiwe na aũme, nasakũwa na aka, nasakũwa syana ii syakwa. Ia. Inyw'ĩ vai kĩla mwonie vala nĩ? Na mwana Wavinya nĩwĩka ata? Yu maimbũthya-ĩ, nũũ ũla meũvũthya? Ti inyw'ĩ meũvũthya? Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmamũkũnĩa maleve mũtetei wa kĩvĩla kya MCA na tikiti wa kyama kya Wiper Mũmbũnĩ North, Anton Kĩsoi Kyalo. Masakũ ninyie chivu. Ũla ũsakũaa nini? Mũsili nũũ? Yu chivu ndeũmũkũlya mũnenge o Kĩsoi. Ndiũmũkũlya mũnenge mwana. Nĩtakwatĩanĩa. Mũnenge mwana wĩva? Ũũ. Na eka nĩmũtavye, nĩneew'ie angĩ maimũvũthya, mayasya mo ti ma ũthi ũtulĩlya andũ ndu, ti ma kyaũ, naĩ ma ũvũngũ, manasyaa Kĩsoi ona ti wa kũũ, nĩ wa Mbooni. Makekĩa tũla twĩndũ twĩtawa tũ TikTok. Ũũ nĩ Mwĩombe. Na nĩ Mwĩombe Katemi Nthoka. Naĩ nĩsĩ kwoo. Na nĩ mwĩw'a kwatangwa. Mwana ũũ tũtiwe ngavana Wavinya ũla ũkwenda kũsama nake nĩ kenda eke Masakũ nesa, kana mwĩasya ata ĩndĩ? Alo, vaa ve andũ ma Mũmbũnĩ. Vaa ve andũ ma Mũmbũnĩ. Na nĩmũtũnengea mwana ũũ kĩvĩla. Nĩmũtũnengea mwana ũũ kĩvĩla. Masindano ala me vaa Mũmbũnĩ nĩ ma mbaĩ. Nĩ ma kyaũ? Na kĩvũthya kya Mũkamba tafadhali kĩikambĩĩe vaa Mũmbũnĩ. Ithyĩ andũ ma kũya Yatta, Nganga wa Ngangani numĩte kũya Yatta. Teeawa nĩkĩ ũkũũta andũ ma Ngelani? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Tũsonga na mbee, nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmendee kũlũlũmĩĩlya mũũngamo woo maũndũnĩ ma kĩũteti vate kũtolongwa ũũmwe wa mbaĩ ya Mũkamba ĩũlũ wa kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Amwe ma ene nthĩ kuma Matũngũlũ maimwenda Kalonzo Musyoka kũendeea kumaala nza wa Ũkamba kũneena na mbaĩ ila ingĩ ĩũlũ wa ũsakũani mũnene wa 2027 vate kwĩkĩa mũvaka ya syama na kũsakũa mũtongoi ũtonya ũtangĩĩa nthĩ ya Kenya. Boniface. Na ene Aiendeea, ve vata mbaĩ ya Mũkamba ĩendee ĩthĩwa na mũũngamo ũmwe wa kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na kũthuthya amũika kũendeea na ĩyũmbany'a kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kweteela ũsakũani ũla weteletwe. Twenda mũuo, na mũuo wĩambĩĩa vala ve ala me ĩũlũ. Ala twĩ nthĩ ithyĩ twĩyũmbanĩtye kũete mũuo. Ala me ĩũlũ maeke ũtwony'a ũaanĩku. Kalonzo nĩ witũ, nĩtũmwendete. Na tũmwendete, nĩtwonaa tũkĩte umĩla na tũyũka ũlika kĩthekanĩ ndatĩka sya mwĩso. Kwoou Gen Z osai ivandĩ, mwĩregister nthĩnĩ wa kula, na mũthenya wa kula, mwaitũ Gen Z, atumĩa, tũyumĩla tũkakũne kula nĩ kana tũkwate kĩla kitũ kĩseo tũũmantha. Lakini ĩla tweethĩwa twooka ũthoosya kula sitũ, anake mayũka mainewa ũkĩ kwakya tene, mainyw'a mayĩemwa nĩ ũthi kulanĩ. Atumĩa mailika mainyw'a mayĩemwa nĩ ũthi ũkũna kula. Mwaitũ mayũka ũvĩndũĩwa vaa nthĩnĩ wa mailika masandũkũnĩ ma kula. Tũũngamei na mũsimamo, tũekei kwĩthoosya. Kula ĩla yakwa ĩla nathoosya, nathoosya vandũ va myaka 5, thĩna mũthei. Ĩngĩ maenda ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũendeea na kumaalũka nza Ũkamba na kũmbany'a kura kana kũvoya ene nthĩ ala angĩ kura. O tondũ mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩĩtwe ĩikwata mbau mbaĩ ingĩ kũkita kĩvĩla kya president va Kenya. Wathi vaya, Ruto nũnaendie vaya eetye kula kwake. Aiasya lelũ ũyũ wĩsĩlaa wa Syaikulu ũendaa naũ, ewa nĩ Kalonzo. Kalonzo vaa kwaku vai lami, nĩ kĩtoo kĩthei. Ti sawa? Kalonzo nĩenda athiũũke etĩtye kula kĩla vandũ. Athiũũke. Ũndũ wona Ruto asembete etĩtye kula. Atembete kyaũ? Etĩtye kula ta aũme ala angĩ. Na yĩla kũtinda atĩ andũ ĩtina, eyũngamie. Ndanatiie Raila, twavalũka myaka 15. O tũatĩĩe o Kalonzo. Kalonzo, mũnyambũ wĩ naw'o ti mũseo. Ũũ wĩtwa Ruto. Kanamba ũmũtavya Kalonzo yu. Mũnyambũ wĩ naw'o nĩ mũito. Esũvĩa naw'o. Ti mũnyambũ mũseo. Nake yu vo ngũmũĩmĩsya, athiũũke etĩtye kula, aeke ũkoma. Alĩthe Kĩsumo, etĩtye kula. Angĩ maiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩinamba ũkwata maendeeo nesa ũndũ vaĩlĩte, na kana maũndũ maingĩ methĩawa ma mawatho na kũlea kwĩsa kũanĩw'a nthĩnĩ wa isio sya Ũkamba. Ithyĩ nĩtwatiiwe nza, malelũ maitũ ti maseo. Ve malelũ maĩle ĩtha me lami. Yu lelũ wa Kangundo kũthi Mwala nĩw'o ũthooasya kula sya Kangundo, na ũsu w'onthe wĩthĩawa wĩ o ũvũngũ mũthei. Ithyĩ tũikwenda kwathwa syĩndũ sya kwathwa. Vai kĩndũ tũkwatĩte. Kwoou tũyenda kwathwa. Twenda kĩndũ kyumĩlw'e, twaneenwa kĩkanenganwe. Na nĩenda asye ũu. Ũvande wa syama, ithyĩ ta kũũ Ũkamba, sana sana vaa Matũngũlũ, twĩthaa tũikwatye mũno Wiper. Lakini ĩla siasa syamina ũthela, andũ ala mwĩ ivĩlanĩ na ala mũte ivĩlanĩ, twaĩlĩte amba ũlilasya mũno, tũkamba ũmanya vaa yayo steering yakwatwa na ũla tũtanendaa. Na nĩ kenda ndakatũvalũkye, twambe ĩkala ova ivĩlanĩ isu syĩ ĩtina na tũyĩyova mũsivi nũndũ ũũ wĩkĩte ata? Nĩwe ũtũkuĩte. Kwoou ngewa ya kwĩ Wiper na kwĩ Wiper, tũlilasye syĩndũ isu ila kula syathela. Wĩsĩ nesa ketha kula ikũkũnawa matukũ 9, yĩla twamina 9, etha wĩsĩ matukũ 10 kwĩ siasa we wĩ ũtũngĩlĩĩlwa. Waĩlĩte asya ũũ nĩwe ũvĩtie na nowe twĩ nake, kwoou nowe ũtũkuĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kamitii ya budget mbungenĩ ĩĩ nĩyatwaisye ĩseso ya kwosa mawoni kwĩ mwene nthĩ ĩũlũ wa wendekethyo wa kĩnandũ kya ilovia kya mwaka 2025/26, ĩseso yĩla yatongoew'e nĩ Sammy Mũnyithya, MCA wa Kĩvou, nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Mwingi Resource Centre, vala ene nthĩ mendekethya silikalĩ ya Kitui kũthĩnĩkĩa mũno maũndũ ma ũiiti, malelũ, masoko, katĩ wa maũndũ angĩ, vala mongela na kwasya kana mainaendeew'a nĩ ũthũkũmi wa kĩnandũ kya mwaka mũthelu wa kĩũthũkũmi wa 2024/25 maũndũnĩ ma kwaĩlya malelũ, mayenda mawoni moo kũnewa ũito ĩsesonĩ ya kũvangĩĩa mwaka wa ilovia wa 2026/27. Hosea. Maineena ene nthĩ kuma isio kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kavinda ka ĩseso ĩĩ nĩmoonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ ũndũ silikalĩ ya kaunti ĩĩ ya Kitui ĩnatũmĩie ilovia sya mwaka mũthelu wa kĩũthũkũmi wa 2024/2025. Ĩseso ĩĩ ya ũmũnthĩ maendekethya maũndũ ma ũiiti, malelũ, soko, na maũndũ makonetye amũika kũsiw'a mũno. nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩlovia mwaka ũkĩte wa kĩũthũkũmi wa 2025, 2026. Masivitalĩ maitũ mekĩwe ndawa nesa, na myako ĩla yaũngamie ta fencing na mochari sitũ siminũkĩlw'e, na ĩndĩ mavalavala maitũ namo maseũvw'e, nũndũ yu nĩ ĩvinda ya mbua na maivĩtĩlĩka mena mathĩna. Namo vile vile masisw'e wĩthĩe nĩmekwa nesa. Ve kĩndũ noona kĩvo kya kwĩkĩa street lights nthĩnĩ wa municipality ya Kitui na ila traffic control signals. Na ndĩnĩ ndinoona katika municipality ya Mwingi syĩvo, nĩngũkũlya onayo Mwingi ĩthe considered, nũndũ onayo nĩ municipality, wĩthĩe nĩyasiswa. Vile vile, maũndũ ma youth ndinamona vo nesa. Kwoou ũndũ wa youth nũkunĩkĩlwe na kwĩthĩa syĩndũ isu nĩ nzeo. Kwoou kĩla ngũkũlya ma MCA maitũ katika county assembly na executive ĩla ĩtongoew'e nĩ Governor Malombe, syĩndũ isu syamina ũvika mesanĩ yenyu, mwĩkatete kwa state, syambĩĩe ũthũkũmwa immediately, na mũ make sure kĩla kyaneenwa nĩ mwene nthĩ nĩmwa consider na nĩmwakĩka. Kũkũlya MCAs nĩmathi vaya matũsukumie syĩndũ isu syũke kũu kwitũ tũthũkũmwe. Kĩngĩ, kwĩ syĩndũ syakiwe nĩ county government kana silikalĩ ya mĩtiũko, na nĩsyathũkie, syĩlũngawa nĩ mbesa sya mwananchi ila umasya koti. Tũkũlya syĩndũ ila syathũkie syaseũviswe nĩ county government, soko, syoo, boda boda shade, na valavala kũndũ kwavangiwe ka approach kũu masokonĩ, wĩse kwĩthĩa nĩsyaripiwa nĩ county government. Ĩseso ĩĩ yatongoew'a nĩ MCA wa wodi ya Kĩvũ Sami Mũnyithya e mwamba na ma MCA angĩ nyũmbanĩ ya mũvanĩo ya Mwingi Resource Center, na vala aineena wasya kana amwe katĩ wa mawendekethyo ma mũtalatala ũũ nĩ vamwe na kũlũnga maũndũ ma koti ũtandĩthyanĩ wa syĩndũ ta makaa, katĩ wa maũndũ angĩ, o tondũ ũkũelesya. Twĩ na syĩndũ mbingĩ twaneenea, kwa ngelekany'o, ta ũkui wa makaa, ũla mũndũ ate na license, mũndũ ethĩwa na loli ya makaa vandũ, ũkethĩa ũkũnwa vainĩ ya silingi 200. Asu 200 nĩ kwa kĩla ĩkunia wĩthĩa akuĩte katika loli ĩsu. Isu nĩ syĩndũ imwe syĩ katika reaction sya andũ maitũ, nũndũ ve amwe makũnaa biashara sya mũthemba ũsu. Kwoou syĩndũ twaneenea kuhusu matatũ ũndũ syaĩle ũkua, maloli ala maũkua kũu, koti ĩla maĩle umasya, na kwa ũla ũseo nĩtwamina nesa. Kwoou twakĩlĩwe kũandĩka na nini yitũ report na tũitable katika mbunge. O wĩ o vo, Sami Mũnyithya na MCA wa wodi ya Nguni, Jeremiah Mutua, nĩmeekĩĩthya ene nthĩ ma isio ii kana mawoni moo ala maumya kwĩ ũmũnthĩ nĩmeũsiw'a mũno na kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩle. Kũhakikisha mwene nthĩ wa Kitui, ĩseso ĩĩ twĩ nayo kuma suo ĩthi nginya Thursday, na kw'onthe kĩla vandũ twendete Kitui twahakikisha kana kĩla kyaneenwa nĩ mwene nthĩ nĩkyaũka katika committee sitting. Na ũndũ committee ĩthĩawa na andũ manini na andũ 11, ũkethĩa twĩthukĩanĩsya nesa, tũkethĩsya mawasya asu, na input ya kĩla mwene nthĩ wa Kitui nĩkũthi kwĩthukĩĩsw'a. Na mawoni ala manengane nĩmasingatĩwe katika ripoti nĩya. Amwe nĩ maana masi manenganae mawoni, makwasya vaa nĩvekwe project fulani, vaa nĩvekwe fulani, lakini mawoni asu motupiliwa mbali. Kũu nĩmakũlya committee, mawoni moo masingatiwe nĩ County Assembly of Kitui, na mawoni moo mosingatiwa nĩ serikali ĩla ĩvo. You cannot take public views for granted. They must be taken as paramount foundation of our budgets and for annual development plans in future. Silikalĩ ya kaunti ĩĩ ya Kitui kũsĩla kamitii ka mbanjeti yu nĩmaendee na maseso ta aa ma kwosa mawoni kwĩ ene nthĩ isio kĩvathũkany'a kauntinĩ ĩno, maseso ala makwĩthĩwa maithela Wakana wa kyumwa kĩĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Mwingi Resource Center, wadinĩ ya Kĩvau Mwingi ya Katĩ, kaundinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩwatongoesya walany'o wa kũtetheesya aĩmi kauntinĩ ya Masakũ na kũnengane syeki kwa ikundi katĩ wa syĩndũ ingĩ sya kũkĩlya aĩmi na kũmatetheesya kũtwaĩsya ũĩmi wa kwĩyũkĩlya kĩũkwati kana agripreneur. Kyathĩ kĩla kyatwaĩwe kĩwanzanĩ kya kĩthii kya Kasinga kĩla kĩ Mũmbũnĩ ya ĩũlũ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩ ĩtambya ĩla maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ maelesya kana nĩyĩũtetheesya vanene kũkĩlya maũndũ ma ũĩmi na kũtetheesya aĩmi kwĩthĩwa na ngetha ya kwĩana. Dan. Na neena vaa kĩthiinĩ kya kaawa kĩla kĩ Kasinga, Mũmbũnĩ ya ĩũlũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩwaelesya kana kwĩanana na mwolooto wake wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko, nũkũendeea kũkwata mbau aĩmi na kũmokĩlya kĩ-ũkwati. Na vala kwĩ ũmũnthĩ, aĩmi kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ matetheka na syeki sya ũmokĩlya kĩ-ũkwati. Ũũ ndũka ĩvindanĩ ĩla namo amũika mbee wa 100 maminĩte ũkwata masomo ĩũlũ wa maũndũ ma ũĩmi. To stand before you today as we launch Agropreneur Extension Model, a major milestone in our journey towards transforming agriculture and restoring dignity and prosperity of the Machakos households. In our county, agriculture is not just an economic sector. It is our lifeline, contributing to a remarkable 73% of household income. That is why my administration consistently champions Chakula Mezani, Pesa Mfukoni clarion call. When I took office, I made a commitment that Machakos farmers would never again walk alone. Today, I am proud to report strong progress in the revitalizing of our major economic backbone. Ladies and gentlemen, in the last financial year, my government rolled out targeted interventions to boost production and shield farmers from rising challenges. Nĩ ũneeni ũla wakathĩĩwe mũno nĩ amwe ma maovisaa ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, maiweta walany'o ũũ tũkũendeea kũĩkĩĩthya kana kaũntĩ ya Masakũ nĩyeethĩwa na lĩu wa kwĩana na aĩmi nĩmaendeea na kwĩyaka kĩ-ũkwati. Nthĩnĩ ya mbunge ya Masakũ, komitii ya agriculture nthĩnĩ ya mbunge ya Masakũ nĩkunĩkĩlĩte vyũ budget sya wĩa wa agriculture, ũkethĩa vai ũlũsani. Mbesa ila ikomitĩtwe kũkũna program ĩ, Your Excellency, we have been very thorough. Twĩthĩĩtwe twĩ very thorough kuma ĩvinda ya kũseũvya budget kũvika ĩvinda ya ũsisya the work plans, including, Your Excellency, o na ĩtwaũthũrĩie meeting ya CDCs maitrainiwa. Personally, nilienda siku mzima na vice chair alienda siku mzima. So we are not oversighting a program that we don't know. We are oversighting a program that we know, na ninawahakikishia wananchi wa Machakos, budget ya hii project ya NAF CDP imetumika vizuri. Paina likolusani. Going to launch 40 motorbikes to the 40 extension officers. Wajameni, hii ni ukweli, si sinema. We are very grateful nũndũ wa inclusion grant ĩla twanengwa nĩ Your Excellency Madam Wavinya Ndeti. We applaud you very much. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩthiinĩ kya Kasinga kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ta nzĩa ya kũola ũtalo wa ikw'ũ wa syana ila isyawa ite mbiku masivitalĩnĩ, ĩkundi ya Ushirika Wema Foundation, ĩla ĩtongoew'e nĩ mũka wa minista mũnene Tesi Musalia, nĩyanengane masinĩ thanthatũ sya kũinda syana ii kwĩ kaũntĩ sya Ũkamba. Maineena kavindanĩ ka kũtanĩa mũthenya wa tũũkenge tũla tũsyawa tũtialĩtye ĩvinda, National World Prematurity Day, mũka wa ngavana wa Makueni Mwandu, Anita Mutula, nĩwaumbũla kana katĩ wa syana 1,411 ila syasyaiwe mwaka mũvĩtu ite mbiku, 250 katĩ wasyo nĩsyaisye kana nĩsyaisye mathayũ masyo nthĩnĩ wa kĩlungu kya mwei ũmwe syamina kũsyawa. Mũlĩ Mũlinge. Nũndũ wa kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa yĩana kya syana ila isyawa ite mbiku kĩla mwaka vaa nthĩ ya Kenya, Mwandu Teresia Mudavadi nĩwaweta silikalĩ ya katĩ nĩendee kwamya mũvango wa kũsesea amwaitũ ala meũtetheka wa Linda Jamii kwĩthĩwa ũisesea syana isu isyawa ite mbiku. In Kenya, 13% of babies are born prematurely. That's a very high figure, not very encouraging. To mitigate this risk and under the leadership of His Excellency President William Ruto, the government has advanced the Linda Jamii health cover to strengthen primary health care and ensure equitable access to skilled birth attendants across Kenya. Counties are also investing in neonatal care, and it is indeed heartwarming. Excuse me one second. And it is indeed heartwarming at the Makueni Mother Child Hospital, a branch of Machakos Referral Hospital, recently upgraded their neonatal intensive care unit at this hospital. Nzikayonĩ ii, Teresia Mũdavadi wĩta nĩmaendee kũsambaza mashini sya kũvikĩa syana isu ite mbiku masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Under the theme, "Give preterm babies a strong start for a hopeful future." First, we are reminded that every child deserves not only to survive, but to thrive, and secondly, that the Okoa Malaika program is walking the talk and putting this year's theme into practice, and has been doing so since 2023. And this we are doing by providing incubators to ensure the well-being of our preterm totals. Ũneeninĩ wake, mũka wa ngavana kaũntĩnĩ ya Makueni Anita Mutula nĩwaweta ikw'ũ sya syana ila isyaawa ite mbiku syĩ kĩlungunĩ kya 21 kwa kĩla syana 1000 isyaawa kaũntĩnĩ ĩĩ. Vaithũkya na moko elĩ nzikayo sya kũnengana mashini sya kũvw'ĩkĩa syana, aiweta nĩ mwolooto mwaĩlu kũokoa mathayũ ma syana ii. In Makueni County, we recorded 1,411 preterm births, and heartbreakingly, 250 of those infants did not survive their first 28 days. Behind these numbers are families forever changed and health workers whose daily commitment often determines the line between life and loss. On the 28th of October 2025, in collaboration with NI Kenya, we launched the first of its kind neonatal intensive care unit at Makueni County Referral Hospital in an effort to ensure both preterm and low birth weight infants get a fighting chance. Aĩle maneenea sivitalĩnĩ wa Mother and Child mũsyĩnĩ wa Wote kaũntĩnĩ ya Makueni kavindanĩ kala maovisa ma silikalĩ ya Makueni na ĩla ya katĩ makomana kũlilikana mũthenya wa syana ila isyaawa ite mbiku. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũsonge na mbee, asyai nĩmathuthw'a maĩkĩĩthye nĩmatwaa syana syoo nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi nĩ kana kũkwata ũtũĩka nthĩnĩ wa courses kĩvathũkany'o ũla matonya kũũtũmĩa na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ũthuthyo ũũ waumw'a nĩ Luke Talam, principal wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Yatta, kavindanĩ kala atongoesye ĩseso ya kũthuthya amũika kwĩyandĩkĩthya imanyĩsyonĩ ii, ĩseso ĩla yĩkwetwe mbau nĩ ovisi wa imanyĩsyo sya kĩũvundi wa Kenya, TVET, wĩ mũamba na ovisi wa mũmbunge wa Yatta. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Talam eweta ta matwaĩsye ĩseso ya kũandĩkĩthya amanyĩw'a isionĩ sya ndũanĩ me ngwatanĩo na maovisi ma Kivu vaa sub-kauntinĩ ya Yatta, na amũika nĩmaĩlĩte kwosa ĩvuso yĩĩ na kwĩyĩandĩkĩthya no kana meyũnge na kũkwata ũtũĩka wa kwĩyendeesya kwĩsĩla koosi kĩvathũkany'o imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi. Kama siku ya leo tumepata wanafunzi 119, na tunashukuru kuwa tunasapotiwa na area MP na watu wote wale tunashirikiana nao. Kuna wafanyikazi wa serikali, NGAO, that is, chiefs, ACC, na wale wengine pia wa ground. Tunashukuru pia kwa kupartner na Ministry of Education. Tuko na representative kutoka Jogoo House, that is TVET, that is SD TVET. Amekuja na ametuwakilisha, yeye ndio anawakilisha this region, na ametusaidia tukianza hii mikakati. Mpaka sasa bado ako na sisi. Skills ndio tumediscover iko na shortage kubwa sana mashinani. Kiufundi tunapata mafundi ni wachache, watu wa kuweka tiles ni wachache, mobile repair ni wachache, motorcycle repair ni wachache, saloonist hawana certificates, na vile tunaelekea saa hizi kuna kazi majuu, na kazi majuu inataka at least mtu awe na certificate ya kutosha ili aweze kuenda aandikwe ama aende apply kazi zile zinapatikana kwa nje ya nchi. Na ũmũnthĩ nĩ mũthenya mũseo ũla ithyĩ ta amũika twethĩwa tũikwata ĩseso ya kũtũandĩkĩthya kũkwata ma certificate ma mawĩa maitũ, nĩkwĩthĩwa nĩtwĩthĩĩtwe na challenges ĩla kwaumĩla ma contracts, especially ma silikalĩ, ũyĩthĩa nĩtũkwendeka kwĩtha na certificates, na unfortunately nũndũ tũyĩthĩĩtwe twĩ nasyo, tũi fail. So twĩtũnga mũvea kwa silikalĩ nũndũ wa kũtũetea ĩseso yĩĩ katika ground, nĩ kana o naitũ wĩthĩe nĩtwatetheka. O ĩngĩ, Talam nĩwamathuthya asyai maikemakĩe nĩ kwondũ wa fees wa amanyĩw'a moo. Aiweta ovisi wa mũmbunge kĩlio mbungenĩ kya Yatta ta wĩ mũamba namo, no kana kwĩkĩĩthya nĩmaola mũio ũyũ wa fees. Kwa wazazi, nataka niwahimize kwamba wasikuwe na wasiwasi. Najua kenye inasumbua wazazi wengi sana ni mambo ya fees. Hiyo ndio inasumbua wazazi sana. Lakini saa hizi vile tunaongea hivi, tumeshirikiana na mheshimiwa na akasema fees ile tutalipa, tulipe tu shilingi 13,000. 10,000 mheshimiwa atalipa, 3,500 ndio mwanafunzi anakuja kama administrative fees. So total fee ni 13,500. Sasa hii ndio nahimiza wazazi, msikuwe na wasiwasi kustuka ukisema ati fees ati iko juu, 35,000. Hapana. Ũmũnthĩ tũkĩte vana ovisinĩ kusũsya mũndũ kĩla ũkwenda kũsoma, anasakũa kũsoma electrical engineering na driving, na nĩngũtũngĩa mũvea TVET nũndũ wa kwĩtha matomie ũtũvikĩa kũu ground, tũsome wĩthĩe no twĩyĩandĩke tũkenũka kĩmaisha. So, ile tunahimiza nini wazazi ni kwamba wawe wakisanya wanafunzi wote kwa chief, kwa sababu kama tumepeana mikakati na kila chief anajua area yake na siku ile tunamtembelea. So asikuwe nasema ati kwa nini tujafika. Tunafika kila kona ya Yatta sub county tuhakikisha kwamba tumesajili wanafunzi wote wa join TVET. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa nĩtũũkunĩkĩla mathangũ.